ga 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 re ga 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 pa ga pa ga pa ga ga re ga sa re ga sa ga re ga re re ga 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 pa ga sa re re ga pa re re ga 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 pa da sa re ga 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 re ga ga re ga pa ga pa ga pa ga ga re ga sa re ga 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 re kapadi idada sasam papa bodha papa patavada bagariga tapapa papa bodha sata patavada bagariga papa papa bodha sarigirada banga gagarida gariga papa bodha banga ga sarajari ka papa bodha sari ga ga pa ga pa pa ta pa da sa sa di sa da sa sa sari ga ga ti ga pa pa ta pa da sa sa di sa da sa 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 pa pa ni pa ga ri ma pa pa ni sari ga ri ni pa ga ri ma pa pani sadi gadi sa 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 niri sadi bani sa niri ni pa ga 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 ma pa sa ni sa ni pa ni ga ga ri niri sa ni ni sa sa ga ga ni pa ga ri sari gadi ri ni sa sa ga ga ni pa ga ri sari gadi ri ni ma ma pa ni ma pa ma pa ni ni sa ni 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 sa ri ga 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 ri ga sa ni sa ga ri ni sa ni sa ri ma ga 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 ri ga sa ni sa ga ri ga ri ni pa ga ri ri ma pa ni sa ni ni sa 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 ga ma ga ri ga ri ni pa ma ga ri sa ri ma ma ri ma pa pa ma pa ni sa ri ga ni sa sa ma ga ni sa ta ta sa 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 ta ta da ba da da pa da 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 ma ba da sa da ba ta da ga pa da pa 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 da sa ri ga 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 ri ga ni sa ri sa ni ni sa sa ni ga ri sa sa ni da ta da ga pa da pa pa ga ma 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 ga ma ga ma ma ga sa sa ga ma ga pa ma ga da da pa ga pa da sa ni da ma pa ga ni sa ri ga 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 ri ga ri ga ma di ri sa ni ni sa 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 pa ni sa ri ri sa da pa sa ga ma pa da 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 pa da ma pa da pa ma pa ma ga sa ga ma pa da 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 sa sa da pa ma da pa pa da sa ni sa sa ta pa da sa sa ga ma ni da ba ma ma ga ma pa pa ta ga ma ba da pa da sa sa